أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعين به ونسترشده، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله سيد الخلق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى ذريته ومن والاه ومن تبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб къоялъ нилъер исламияб жамагӀаталда тӀад руго батӀи-батӀиял ругънал. Ругънал абулел жал нилъер гӀунгутӀаби, нилъер я бер, я квер щоларев, щвечӀого, нилъеца кӀвар гьабичӀого мугьмалго тараб бакӀ. Гьединал ругъназул цо ругъун буго рос-лъадиялъул амру. Нилъеда жаниб дагьал руго талихӀ бугел, цоцадаса рохун, жанир алжаналда гӀадинан ругел агьлу-хъизанал. ГӀемерисел ратулел руго цоцадасан разилъунгутӀун, цоцазда гьоркьорлъи хун, цинги цоцаздехун гурхӀел тӀагӀун, рокьи гьечӀого. ФалхӀасил, бицунеб жоялъухъ гӀенеккараб мехалъ, гьаб жо хъизан гурин, гьаб жо жужахӀалъул цо филиал бугин кколеб хӀалалъ. Гьединго гьеб сабаблъун гӀемерал руго нилъеда жанир риххулел ригьинал. Щибго шаргӀияб, шаргӀалъ хӀисабалдего босулареб багьана батун, гӀиллаби ратун, цӀакъ гьадингосеб бигьаяб амрулъун ккун буго гӀеме-гӀемерал росабазда жаниб ригьнал риххи. ЦӀакъ бигьаго ратӀалъулев, цӀакъ бигьаго тӀамун толеб буго цӀар. Гьелдаса хадуб букӀунеб кӀудияб зарал, заралги сундуе, ахираталъеги зарал, дуниялалъеги зарал жаниб гьабулеб амру буго гьеб цӀар тӀами. ХӀакъикъаталда гьеб рос-лъади данделъи бихьинасе чӀужугӀадан йижиги, чӀужугӀадамалъе бихьинчи вижиги, гьезул гьоркьоб хъизан гӀунцӀиги, гьеб Аллагьасул нигӀматазул цо кӀудияблъун бугеб нигӀмат буго. Аллагьас абун Къуръаналда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض. Балагьеха, зобал Аллагьасул аятаздасан, Аллагьасул гӀаламатаздасан бугила зобал-ракьал рижи. Зобал-ракьал лъалаха, зобал-ракьал гьечӀунани гьаб гӀалам букӀунаро. Гьединго Аллагьас абулев: ومن آياته, гьединго Аллагьасул аятаздасан, гӀаламатаздасан бугила: أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Аллагьас нужее нужерго нафсаздасан нужее руччаби рижи. لتسكنوا إليها, нужер гьелдехун хӀалхьи букӀине, وجعل بينكم مودة ورحمة. Нужеда гьел кӀияздаго гьоркьобги жинца гьабурав, гьев Аллагьас, Аллагьилаха, рокьиги хинлъиги. Гьел тӀад гӀунцӀун букӀуна рос-лъадиялда гьоркьоб бугеб гьоркьорлъи. Сундалъунха нилъер гьал риххулел ругел, сундалъун рос-лъадиялда гьоркьоб амру битӀун кколареб? ТӀоцебесеб иргаялда жагьиллъиялдалъун. Лъазего лъачӀого цо-цо чагӀи ратулел руго гьадинго данделъун. Сундуе данделъулел лъаларого, гӀадамаца гьабураб жо гьабунилаха жодоцайин абун, гьединан эбел-инсуца данде гьарунил абун, данде гьарун ратулел руго, я росасда лъалеб батулеб гьечӀо жиндирго хӀукъукъал чӀужуялда цере, я чӀужуялда лъалеб ратулеб гьечӀо жиндирго хӀукъукъал росасда цере. Гьеб лъангутӀиялдалъун, цинги жинда тӀадаб бакӀалда жиндир амру росасги тӀубачӀунани, росас абуралъе чӀужуги мутӀигӀлъичӀуни, мутӀигӀлъизе кколелъе лъалиги батичӀунани, чара гьечӀо, гьеб бакӀалда гьоркьоб я рокьи бижуларо, я хинлъи букӀунаро, гьел чагӀи цоцадаса ратӀалъула. Гьеб гӀемер бихьараб жо буго. КӀудияб амру буго росасе чӀужу мутӀигӀлъи. ХӀакъикъияб унго-унго куцалда чӀужулъи гьабизе чӀужуялда бажаранани, Аллагь разияб куцалда, шаргӀияб нухалда, гьеб жо буго жигьадалда вугев, гъазаваталда вугев, рухӀ кьезе гъазаваталда вахъарав чиясул даража. Аварагас абун буго цо асхӀабалда: «انصرفي أيتها المرأة, мун айила, я дир яс». я чӀужугӀадан, وأعلمي من وراءك من النساء, дуда нахъа ругел хутӀарал руччабаздаги лъазабейила дуца, أن حسن تبعل إحداكن لزوجها. ХӀакъикъаталда, нужер цо чӀужугӀаданалъ росасе гьабулеб чӀужулъи, берцинаб чӀужулъи, وطلبها مرضاته, гьев разилъи тӀалаб гьаби, гьесдаса гьес малъаралъе гьесие мукӀурлъи, يعدل ذلك كله, гьеб кинабниги, жигьадалдаги, цо чӀужугӀадан гьаб аварагас гьаб абун буго, цо гӀадан ячӀун йиго: «Я Расулаллагьила, гьал руччаби къваридго хутӀун ругила, дуца гъазаваталде аразеги, бечелъи бикьаразеги ва гьеб гуреб цоги-цогидаб жо гьабурал бихьиназе бугеб ажру бицараб мехалъ руччабазул ракӀ къварилъун ва аб диналда жаниб бугебщинаб цебетӀейги, давлаги бихьиназе гурони щолеб гьечӀогури, жодой щибха бугеб?» абун ячӀараб мехалъ гьикъизе, аварагас абун буго: «Гьеб киналдаго бащалъулила нужер цоялъ росасе гьабулеб унго-унгояб чӀужулъи, мукӀурлъи, мутӀигӀлъи, берцинго хьвади гьевгун, гьеб бащалъулила аварагас гъазаваталда гӀахьаллъиялдаги, боцӀи-ризкъи садакъаде бикьиялдаги, киналдаго бащалъулин», абун буго аварагас. Росасда тӀада жал щиб, росасда тӀада буго тӀоцебесеб иргаялда лъазе жинца гьабуралъун бугеб росасдаги чӀужуялдаги гьаб никахӀ, рос-лъади данделъи, гьаб буго Аллагьасул амруялдалъунги аварагасул суннаталдалъунги лъугьунеб жо. Гьеб жо абулагури данделъулеб мехалъ кидаго. Гьел рагӀабаздалъун лъидал рос-лъади данделъулел бусурбаби. Аллагьасул амруялдалъунин абун, аварагасул нухалдалъунин абун. Гьелдалъун данделъараб мехалъ, гьеб Аллагьасул амруялдаги, Къуръаналдаги, хӀадисалдаги, росасдаги, чӀужугӀадамалдаги, чӀужуялдаги абураб амру лъазабичӀого гӀелин нилъецацинги. Аллагьасул амруялдалъун, аварагасул нухалдалъун абун данделъизеги данделъун, щибгӀаги Къуръан-хӀадисалда росасда хасалъул, росасдаги лъачӀунани, чӀужуялда хасаб жо, чӀужуялдаги лъачӀунани, гьеб мехалъ гьеб битӀун кколаро, гьеб хизан, гьеб биххула, гьелда жаниб гӀемераб рекъонгутӀи хӀасуллъула. КӀиабилеб абунани, кӀиабилеб сабаб. Гьеб буго тӀоцебесеб сабаб, дун гъорлъе къокъ бицин гӀамал гьабила. Амма гӀемераб пайдаяб хабар буго гьаниб. КӀиабилеб сабабила абунани, лъаралда гӀамал гьабунгутӀи, лъалелги руго чагӀи. Росасда, нилъер жакъа мажгитазде хьвадун, вагӀзабазухъ гӀенеккуларел чагӀи гӀемер хутӀун гьечӀо. Лъазеги лъан, лъаралда гӀамал гьабуларел рос-лъади гӀемерал руго. Дол чагӀазул цо дагьаб гӀузру бугоха, дозда жо лъан гьечӀо. КӀиабилел гьал дица абулел чагӀазда лъазеги лъан лъидал гьабулел гьечӀо. Жакъа руччабазда лъаларогойищ бугеб росасе мутӀигӀлъизе тӀадаб букӀин? Жакъа бихьиназда, бусурбабазда лъаларогойищ бугеб, жинца къоги бихьун, хӀалтӀизеги хӀалтӀун, жинца хьихьизе кколеблъи жиндир хъизан, жиндир чӀужу, жиндир лъимал? Гьезул ургъел жинца гьабизе кколелъи, гьезие тарбия кьезе кколелъи, гьей чӀужуялдехун лъикӀаб хьвади гьабизе тӀадаб букӀин. Аллагьас Къуръаналда абун буго: «وعاشروهن بالمعروف», нужецайила гьел руччабаздехун лъикӀалдалъун гьабейила хьвада-чӀвади, хъачӀлъун, хъачӀго гуреб, согӀлъиялда гуреб, лъикӀаб бицун, сабру гьабун, гьединан гьабейила руччабазда аскӀоб хьвада-чӀвадин абун амру гьабун буго Аллагьас. Гьебги добги лъананиги, гьелъие, гьелда лъаралда гӀамал гьабунгутӀиялъ кколеб буго кӀиабилеб сабабалъ. Нилъеда щаклъи гьечӀого бичӀчӀизе ккола, Аллагь рос-лъадиялда кӀиябго рахъалъ росас чӀужуялда аскӀоб гьабулебщинаб жоялъулъ Аллагьасдасан хӀинкъанани, валлагь, гьай чӀужуялда аскӀоб жинца жинда тӀадаб амру тӀубачӀунани, метер Аллагьасда цебе кьелаха дица жаваб. Гьединго чӀужуялдаги ракӀалде кканани, валлагь, гьав росасе мутӀигӀлъи жинда тӀадаб амру буго, гьасие хилифлъи дир БетӀергьанасе хилифлъи буго, сабру гьабун чӀела дун, къун чӀела дун, къунаго нахъе къан чӀела дун, Аллагьасе гӀоло. Гьединаб пикруялда кӀиялго ругонани, гьеб бакӀалда гьоркьов вукӀунила Аллагь. Гьел рос-лъадиялда гьоркьов Аллагь вукӀунила. Аллагь гьоркьов вукӀун тун гьеб рос-лъадиялда гьоркьоб квешлъиги, гьезда гьоркьоб гьеб ригьин-биххиги киданиги кколаро. Амма цоял шаргӀалъул нухдаса кьуранани, Аллагьас рехун толеб буго гъоб хъизан, цинги гьоркьобе лъугьунеб буго шайтӀан, шайтӀаналъ къокъа заманалда жаниб биххахъе жун, лъималги цоял рахъалда, рос-лъади цоял рахъалда, щибали лъалареб хӀасил кколеб буго, цоял кӀиязулго цоял шаргӀалдаса кьурараб мехалъ. Цоги лъабабилеб сабаб рос-лъадиялда гьоркьоб иш квешлъиялъе, хӀарамалде росас бер балагьи, батӀалъи гьечӀо чӀужуялъги. Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». Нужеца абейила, дуца абейила, я МухӀаммад, иман лъурал чагӀазда, жодоца жодор берал къанщейила хӀарамалдаса. Балагьугейил хӀарамалде, жодорго гӀавраталги хӀарамалдаса цӀунейилан амру гьабейила, я МухӀаммад, иман лъурал чагӀаздайин амру гьабун буго Аллагьас нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нужеда Аллагьас щиб жо батананиги хӀарам гьабиялъе, цо жо нилъеда тӀад гьабиялъе, нилъер дунявияб ахираталъул гуреб, дуниялалдаги пайда жаниб букӀун гуронани, Аллагьас я амру гьабуларо нилъее цо жо, я гьукъуларо цониги жо. Гьел бихьинал рахъ-рахъалде балагьиялъ рокъоб бугеб ахӀвал-хӀал квешлъула. Нилъ балагьизе бегьуларо, балагьанани гьеб буго лъабабилеб сабаб рос-лъадиялда гьоркьоблъи квешлъиялъе, гьеб ригьин биххиялъе. Ункъабилеб пиша, ункъабилеб сабаб. Цоцазда гьоркьор, цоцаздехун сабру гьабун хьвадизелъангутӀи. ХӀикматалдалъун хьвадизелъангутӀи. РакӀалде бачӀа-бачӀараб жо аби, абичӀого танани гӀолеб жо абун, сабру гьабунгутӀи, цо гӀинтӀамичӀониги гӀолеб жо, цо гьоркьо внимание гьабичӀого танани гӀолеб жоялда кӀвар гьабун, гьеб жо сабаблъун ккола гӀемерисеб гара-чӀвари рос-лъадиялда гьоркьоб къваригӀел гьечӀеб гара-чӀвари. Цо гӀакълу бугей гӀарабияй йикӀун йиго, гьелъул рагӀаби кутакалда рачуна мисалалъе киналниги тӀахьазда. Гьелъ ясалъе кьолеб букӀараб лъикӀаб нухмалъи. Гьелъ абун буго ясалда: «Я дир ясин, اتق الفرح معه إن كان ترحا». Ворилаха мун, гъов пашманго вугеб мехалъ, мун йохун йикӀунгейила. Пашманго мун гьечӀонаниги, дуца рохел загьир гьабугила рос пашманго вугеб мехалъ. Гьединго гьев вохун вугеб мехалъ, пашманлъи загьир гьабугейила. Дуцайила, «ولا تفشي له سرا», ворила дуца гьесул балъголъи къватӀиб чӀвазабугейила, гьес балъго тейил абураб жо балъго тейила. Гьес амру гьабураб жо гьабун, гьагъадинан хӀал рекъезабун йикӀайила росгун малъулеб буго цо гӀакълу бугей гӀарабиялъ жиндирго ясалда. Къваридго рос вачӀараб мехалъ, ахӀи-хӀурал тӀейилъанхъила чӀужу йигунани, гьединго цинги гъов вохун вугеб мехалъ, доехун виссун чӀун чӀужу йигунани, гьезул амру битӀун ккелищха? Нужеда лъала гьеб кигӀан кьогӀаб, кигӀан санагӀат гьечӀеб жо букӀунели, гьелъ цинги гьеб гьоркьолъи хола, дагӀба ккола, гаргадулароб, азарго батӀияб къваригӀел гьечӀеб пиша ккола. Мисалалъе, нилъеца вачина авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалъулго хирияв, нилъее жиндир шафагӀат щолевлъун Аллагьас нилъги гьареяв, аварагасул рукӀанаха руччаби. Руччабазда жаниб гъират абулаха, магӀарул мацӀалъ лъаларел ревность абулеб жо. Аварагасул руччабазулги, руччабилъидалха гъол гъозулги букӀун буго гъол. Авараг вачӀун вуго цо нухалъ ГӀаишатихъе, радияллагьу гӀангьа, Сафиятица къачӀараб цо квинтӀехалъул жоги босун. Гъой Сафиятихъа вачӀине вугелъулха, гъоб гьуинлъабиги росун, кодоб авараг вачӀине вуго гъолъухъе, ГӀаишатихъе, ГӀаишатица тӀад кверги кьабун гӀодор речӀчӀизабулеб буго гъоб тӀад гьуинлъи бугеб, квин бугеб гъоб поднос. Гьанже кутакалда ццин бахъине гӀадаб жо гьечӀищха гъоб? Гъоб сагӀаталъ цинги гъоб бакӀалда ошибка ккун гьечӀищха, мекъи гьабун гьечӀищха ГӀаишатица? Бугунаниги аварагас щибго жо абун гьечӀо гьеб бакӀалда, аварагас абун буго лъималазда: «غارت أمكم», – илан абун. Нужер эбелалъулила ревность бакканилаха гьаб бакӀалдайин абун, сабру гьабун гьимун аварагас биччан тун буго. Гъоб бакӀалда цинги гъолда тӀадабги, гъолъ бегьунгутӀиги, гъоб кинабго жо бицин лъугьун гьечӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абун бугоха, цинги туниго гъой хӀехьон буго. Гъодинаб жо хӀехьезе ккола нилъецаги, гъодинго руччабацаги хӀехьезе ккола, цоцаца цоцазул гӀамал-макълъиги цо-цо хӀехьечӀонани, цинги рагӀа-рагӀаращинаб жоялда данде гаргадизеги лъугьанани, нилъеда рос-лъадиялда гьоркьоб амру битӀун ккелищха? Щуабилеб Сабаб цоцазда гӀемерисеб гӀадат билълъарабха, рос-лъадиялда гьоркьоб кьал кколеб ккеялъе букӀунеб сабаб цоял цояздаса чӀухӀи. Цо-цо ккун рукӀуна, цо-цоясе, цо чиясе ккун ятула цо бечедаб бакӀалдаса чӀужу. Гьанже гъой бечедай чӀужу лъугьуна, валлагь, мун гьадина чиясул васила, мун кив вукӀарав чийила, жийила гьазулила, жийила дозулила, цинги чӀухӀаби загьир гьарун, росасда тӀад росас гъоб хӀехьечӀого, яги гӀаксалда, яги гъой мискинаб бакӀалдаса ятун, ав цинги цо дагьав бечедаб бакӀалдаса вукӀун, гьав бечелъиялда сабаблъун цоцадасан чӀухӀи гьабиялъги ккун батулеб буго гӀемераб кьал рос-лъадиялда гьоркьоб. Цоцазда рогьабиран, цоцазда бадичӀваял гьарун, гьеб жо буго кутакалда шаргӀалъ гьукъараб жо. Гьеб буго чӀухӀи. Гьеб чӀухӀиялъул мискъала зарра рекӀелъ батарав чи, гьев чи алжаналъуве лъугьунарин абун аварагасул хӀадис буго. Аварагас абун буго: «لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر». Нужерилаха, алжаналъуве лъугьинарила мискъала заррагӀанасеб чӀухӀи рекӀелъ бугев чийин абун буго аварагас. Гьеб жо рос-лъадиялъул, росасул чӀужуялдехунги, чӀужуялъул росасдехунги батӀалъи щиб? Гьезиеги бегьуларо гьеб чӀухӀи. Гьеб жо чӀухӀи буго, гьеб тезе ккола, гьедин чӀухӀарав чи Аллагьас инжит гьавула, гӀодовегӀан гьавула. Росасдаса чӀухӀи гьабунаниги, чӀужуялдаса чӀухӀи гьабунаниги, гьелдалъунги Аллагьас гӀодовегӀан гьавичӀого, инжит гьавичӀого чи течӀо чӀухӀиялъ. Гьелдаса цӀакъ цӀуна. Гьеб буго цӀакъ квеша пиша. Нилъеда лъан букӀине ккола тӀадегӀанлъи, тӀокӀлъи цохӀо Аллагьасдаса хӀинкъиялдалъун гуронани бусурманчиясе, муъминчиясе букӀунгутӀи. Анлъабилеб сабаб. Гьеб щиб? Нилъеда лъазе ккола рос-лъадиялда гьоркьоб, семьяйила абулеб жо, гьеб жо буго цӀакъ захӀматаб организация. Гьеб буго кутакалда, бащда хӀукумат бачиницин цо-цо чиясе бигьа букӀине рес буго, жиндирго рокъоб, агьлу-хъизамалда гьоркьоб гьел нухда рачине бажари кӀудияб амру буго. Гьеб бакӀалда бетӀер вихьизавун вуго шаргӀалъ бихьинчи. Рос вуго хъизамалда тӀад вугев. Лъимал-хъизан кинабни гьаб семьяйила абулеб жоялда тӀад вихьизавурав чи шаргӀалъ, Аллагьасул Къуръаналъ бихьинчи вуго. Гьеб кӀочон тезе бегьуларо бихьиназда, гьеб кӀочон тезе бегьуларо руччабазда. Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء». Бихьинал ругила руччабазда тӀад тарал. «بما فضل الله بعضهم على بعض». Гьелги тӀад тун ругила, гьезда жаниб гьабун бугеб тӀокӀлъи сабаблъун. Аллагьас чӀужугӀадан йижун гьечӀо гьелъие, чӀужугӀаданалъе, чӀужугӀадан йижун йиго батӀияб жоялъе, лъимал гӀезаризе, хинлъи кьезе лъималазе, гурхӀел бугелъун, цинги ракӀ батулелъун гьаюн йиго чӀужугӀадан, щайгурелъул гъолъул назначение батӀияб буго, бихьинчиясул назначение батӀияб буго. Гьанже бихьинал руго гьеб кодобе кьураб гьеб руль рехун тарал. Яги чӀужуялъухъе кьун букӀуна гьес, я жу гьаб бакӀалда жанив, жу бетӀерги вугил, жинца кьезе кколел, жинца гьабизе кколел решениеги, жинца бачине кколел гьаб агьлу-хъизамгил абулеб жо бетӀералда жанив жиги тункичӀевги бихьинчи вуго гӀемерав. Гьеб мехалъги биххулаха хъизан. ЧӀужуялъухъе кьун те нужеца, нужехъе Аллагьас кьураб амру, бетӀерлъиялъул, гьеб ригьин биххичӀого букӀунаро, кида къадги биххула гьеб. Гьеб биххунгутӀиялъе гӀоло буго Аллагьас бихьиназда тӀад лъун гьеб бетӀерлъи хъизамалда жаниб. Цоги ригьин цӀа биххиялъе сабаб беццаб такълид. Такълидил абулеб жоялъул магӀна щиб? Руччаби, нилъер хъизамал нилъ балагьизе лъикӀаб гьечӀо бечедазухъ. Гъоб нилъеда кколеб, кьунилан кколеб жо хӀакъикъаталда кьураб букӀунаро гъоб. Аллагьас жакъа цо хъизамалъе кьун букӀине рес буго кӀудияб бечелъи, гьадаб бечелъиялда нахъа бугеб жо Аллагьасда гурони лъаларелъул, нилъеца кьуралъун рикӀкӀунаро гъоб. Кьуралъун рикӀкӀуна, гьединго кьечӀого тараб, нилъеда кьечӀилан ккараб кьураб букӀине рес буго Аллагьас. ХӀакъикъаталда нилъее лъикӀаб гьагъадинаб букӀиналъ, нилъее квешлъи бокьунгутӀиялъ, нилъ хӀакъалдасан кьуризе бокьунгутӀиялъ, гьукъунги рукӀине рес буго Аллагьас бечелъиялдаса цо-цо чагӀи. Гьединаб бичӀчӀизе ккола гьеб бечелъи, гьелда тӀад гӀунцӀуларо рохелги талихӀги замалда жаниб. Микьабилеб пиша, рос-лъадиялда гьоркьоб кьал кколеб рос рикӀкӀалъи. ГӀемерал руго гӀолохъаби, бихьинал, росал, моцӀацаги, лъагӀелацаги хъизан-лъималазухъе вуссунареб. БиххичӀого гъоб букӀинищ? Бихьизабураб хасаб заман буго, лъабго моцӀищ бугеб, чамалиго къадар буго рос рикӀкӀалъун вукӀине ихтияр кьураб шаргӀалъ. Гьев тӀаде хьвадизе ккола, кигӀан рикӀкӀаде ине ккананиги заработкалъе, гьев чи рокъове вачӀине ккола, заман базе ккола агьлу-хъизамалда аскӀоб, гьезул ахӀвал-хӀал лъазе ккола, гьес гьезие, гьезда нахъасан гьезие нафакъаги чӀезабизе тӀадаб буго, гьебги тӀаса унаро гьесдаса кигӀан щиб хӀалалда гьев ватананиги. Гьелдалъунги биххула чанги ригьин. Цоги пиша бахиллъи. Жинда тӀадаб амру росас тӀубангутӀи. Чанги вуго рос, гьагъаб бачӀа-бачӀараб гӀарац кутакалда къарунлъун, гъобги цо бакӀалда бакӀарун. Дарман къотӀиялъ чӀужу хьвадизе кколей йиго цоги даран гьабизе. ЧӀужуялъул букӀунеб буго жиндирго касса, гьасул букӀунеб буго жиндирго касса. Цо чара къотӀараб мах гурони къватӀибе гӀарацги бахъуларев. Цинги гьедин зигардизе дибирзабазухъе рачӀуна руччаби, росасул бугила, бугонаниги кьоларила, я лъималазе босуларила, я жиндие босуларила, жий яхъине кколей йигила гьанже къватӀиб магӀишат тӀалаб гьабизе. Гьеб жо бихьинчиясда рекъараб пишайищ бугеб? Лъица гьел хьихьизе ругел? Дур зурият, дур наслу, дуца гурони лъица гъол хьихьизе ругел? Гьеб къарунлъи буго цӀакъ квешаб къабихӀаб пиша. Гьеб лъималаздаги гьеб хвезабичӀунани, гьелги кваназаричӀунани, гьелги ретӀизаричӀунани, сундуе дугъаб нахъе цӀунун къваригӀун бугеб? Гьединал руго гӀемерал бихьинал. Аварагас абун буго хӀадисалда: «كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت». ТӀокӀаб кӀудияб мунагь гьечӀила, мунагьлъун гӀелила бихьинчиясе, жинца хьихьулел чагӀи, хьихьичӀо хьихьизе тӀадал чагӀи нафакъа кьечӀого тей. Лъимал хьихьизе ккола, чӀужу хьихьизе ккола, ресалда гьечӀел мискинал ратанани, эбел-эменги хьихьизе ккола дуца. Гьел хьихьичӀунани дуда тӀад хӀакъ букӀуна, Аллагьасул ццин бахъуна дур боцӀиялдасаги дудас гӀамалдаса сундасаго баракатги бахъуна. Цоги пиша ригьинал риххулеб занну квешлъи. Цо-цо чагӀи рукӀуна квеш-квеш щакдарулел. Цо дагьаб жо доба гьанисан рагӀананиги кьучӀ-чӀечӀеб жо сабаблъун, пикруги квеш гьабун, гьадин батилин абураб жоялда тӀад хӀукмабиги къотӀун, гьабула зулму чӀужуялда тӀад. Гьединго гьабула чӀужуялъги росасда тӀад. Щибниги гӀилла гьечӀеб бакӀалда щакдарун гурони йикӀуна руччаби. Гьеб жо буго цӀакъ квешаб рос-лъадиялда гьоркьоблъи хвезабулеб, гьезул ригьин биххулеб гӀамал. Гьединлъидал, диналъул вацал ва яцал, гьединги жеги ахирисебги абила лъугӀичӀунаниги гьаб ригьин биххиялъе сабаб руччаби къваригӀел гьечӀого къватӀире хьвади. Руччабалъ чӀужугӀадамалъул место буго рукъ, рокъоса къватӀие гьей ине бегьуларо росасул изну гьечӀого, цӀакъго-цӀакъ бегьуларо сордо-бан къватӀие йикӀине. Гьеб буго кутакалда хӀарамаб, гьукъараб амру буго чӀужугӀадамалъе, росасул изну букӀине ккола къватӀие ине кканани. Гьедин гуронани, цинги аварагасул хӀадисги буго: «إذا باتت المرأة مهاجرة فراش زوجها لعنتها الملائكة حتى ترجع». ЧӀужугӀадамалъила росасул бусенги тун къватӀие ун сордо банани, гьелъие тӀад юссинегӀан нагӀана кьолеб рукӀунила малаикзаби. Малаикзабаца кьолила гьезие нагӀана. Гьединлъидал Аллагьас цӀунаги квешаб пишаялдаса, квешаб тӀекъаб тӀекъаблъун бихьизабеги, хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабеги, цинги гьаб хъизан цӀуничӀунани нилъеца нилъер Дагъистанги цӀунуларо, нилъер росабалъго гӀадлу хъизамазда жаниб бугеб гӀадлуялдасан бачӀуна. Нужеца кутакалда къимат гьабе, Аллагьас кьураб данделъизе гӀемерал гӀарабиялги, цоги-цогидал бусурбабиги руго 30 сон базегӀанги ригьин гьабизе бажаруларел. Рецц Аллагьасе, Дагъистаналъул агьлуялъе, баракат бугеб бакӀаб букӀиналъ, цоги бакӀазда данде ккун цӀакъ бигьа гьабун буго, цинги рос-лъади данделъиги, гьединлъидал нужеца гьелъул къиматги гьабе, цоцазул къиматги гьабе, гьеб хъизанги цӀуне, лъималаздаги гурхӀел гьабе, сабру гьабе, воре биххизе биччаге. ЦӀар тӀами буго, кутакалда чрезвычайный, крайний случаялда букӀунеб жо. Аварагас абун буго: «لا تطلق المرأة إلا من ريبة». Щакдари ккун цо квешаб амруха, цогидал зина гьабиялде хӀинкъи ккараб бакӀалда, зина гьабиялда щаклъараб мах гурунанила, чӀужуялда цӀар тӀамуларин абун аварагас. ХутӀарабщинаб гӀайиб, хутӀарабщинаб гӀунгутӀи, гьеб кинабго данде бачине кӀолей жо букӀуна цоцазул сабру гьабунани. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.